Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom ntseeg tsoom saib sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem noj qab nyob zoo, yuav los nrog kuv koom saib aub ua ke thiab. Txuas ntxiv ntawm no kuv coj nej los mus saib ib tug txiv aub no yog ib tug phooj ywg nyob rau sab Nuam Nyuj, yeej kom kuv mus saib tus aub nyob rau lub zos no no na yom. Ces hnub no kuv twb nrhiav tus aub no na tab sis tsis yog tus uas peb pom nyob rau hauv xov tooj lossis hauv Facebook lawm. Tus aub no nws yeej zoo li tus ntawd thiab tab sis txawv zog lub ntsej muag lawm. Qhia rau nej hais tias tus aub no nplooj qhov quav los mus rau ko txi thiab lub caj dab zoo zoo, tab sis tshuav kiag lub taub hau thiab txiv ntsim tsis tsheej lawm. Qhov aub no yog raws xwb mas raws keej tab sis yog qhov txiv mas txiv tsis keej. Peb los saib tus aub no ua kev kawm tias tshuav qhov twg tsis zoo no na yom. Tus aub no ib tug aub ncau taws, rab peeb kuj tsheej tsawv, nplooj qhov quav pob tw no plias qua tsheej, ko tw kuj siv tau pheej tshaj, ces ntaj ntsug kuj zoo heev. Hu tau tias yeej ntxim raws tab sis tshuav kiag lub ntsej muag tsis zoo, los rau lub caj dab kuj ntug, ho ntug tsawv ntug ntab tsawv li no ces kuj mus tsis tau li tab sis tshuav kiag ib qho lub ntsej muag, vim rau qhov tias ob phab plhu nws nthua tsis txaus thiab lub ncauj nws kheej zog lawm lub ncauj tsis pua na yom. Peb los